Samara, a nya m-be n-nabia ka o va gala. Nyam lahiʒibisi yɛtɔɣa, no! Samara, Samara. Ni wula? Abba Samara, Abba Samara, a yi yihi nyɛvuli. Ii, Dagbamba yɛlimi ni yɛlli yi gara yaa, a mi garitili la suhu. Dama n gba mɔmɔmɔmɔ nti chɛ ka a ba ʒiya tintina ni shee o ni ku bɔri shɛm maa. Samara ka a yɛn kuhiri ŋɔ, a nina ku fulimi, a nina ku fulimi. Sɔhi zaa ka a be kumsi ŋɔ ni, binshɛɣu bi lu a noli ni, ka n yɛla yim di yɛla ni chɛli kuhigu ŋɔ ka zaŋ ti n Duuma Naawuni, dama di pun niŋ. O pun niŋ binshɛɣukam, ka pumpɔŋɔ a ni lan kuhiri ŋɔ maa, wula ka nir yɛn niŋ? Maa maŋ fitiina ka a yɛn bo m-bahi nir maa? Ɛɛn, nyam zuŋɔ daba ayi a nyiŋgoli ni seei shɛm. A ba Samara, ɛɛn, a ba. Dama man gba saa daa be n-niŋdi maa yɛyɛ o ni zo n-gba na M-ma ku chɛla, ku chɛla, a gba zaa ku, a mini m ba ku nyɛla yim Naawuni zuɣu. Samara, laa ka a yɛn yɛli ma? Naawuni ku nyami bɛ na pari o ni di wahala shɛli. Ka lahi di dabili ma o yɛla ka n yɛn na m-baɣi ma, ka a kuli na zali n nyaaŋa, n naan saɣi ti ni bɔri shɛli maa ka yi n nyaaŋa. A ni ku bɔri ni bɛ bo ma, a di bee niŋmi, amaa a yila n nyaaŋa. Di yɛri lala, wula ka n yɛn yi a nyaaŋa? A mi a ba yɛtɔɣa, o ku yɛn ni ŋ-ŋɔ shee dina. Man gba saa n-zaŋ n fabila zaa n-fabili ti o, m bi yurimi. A nya, a ni kuhiri ŋ-ŋɔ ŋɔ maa, m gba bi mi ni yɛn niŋ shɛm. M gba bi mi ni yɛn niŋ shɛm. Ya polo ka o yina ti to ba ka wubigi ba. Ya polo ka o yina lala. Samara, n je lala. N je lala, m pun yɛli ma di pun niŋ. Din pun niŋ maa wula ka nir yɛn niŋ? Di Samara, Abba, Abba, n gba nya a mini bidibbil maa wahala dibu. O ni ku bidibbil ŋɔ ni ku kpe a yila ni hal da bɔbili suula n zuɣu ni. Samara, ka n je ŋɔ ka bɔri dini? Di Samara, Abba, n yɛn na bɛ sani ka di zaaha yina. Samara, n je a ni yɛri ma shɛm maa. Samara, Samara. Samara, an kuma o, an kuma o, Samara, an kuma. Ka shɛli a ku yi do so ŋun ka bɛ nini zuɣu ŋɔ maa nti nyɛli, ŋɔ maa nti nyɛli, o nyɛla liɣiri, n zo n-doli liɣiri, ka di zuɣu man lihi lan be nabiya ni o ti nya din yɛn bahi n-do shɛm, dama man gba yɛla, bia m-bala o piila o suhuyubu, chɛli ka o doli o suhuyubu maa, a nyɛ bɛ ka o kuli do maa ka ti zaa nina ayi pa bɛ zuɣu ka bɛ be ya ŋɔ. A ni zaŋ o ni bi chaŋ shɛli polo ŋɔ maa, a mi nimaani n-ʒini a ʒini. Ka pumpɔŋɔ din ka bia maa zaŋ ma tabili ŋɔ maa, wula ka n yɛn niŋ o nimbili gaŋ maa m-bala? Samara! Samara! Ka n zaa ni binshɛɣu bi lu bia ŋɔ noli ni. Samara ni siɣi bɔɣa ni. Kantan ka yi ʒi. Ha man ku jɛbisi man ku nyɛla laa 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 ni daantali laa ka a ku niŋdi yɛri niriba ka bi gbira di ku yɛn Samara. Ala shɛli ti a. Hai. Pasi. Waɣila bɔ. Baŋ ni m mini a mini kabi dari ka a ti ti a manima. Lala. Zuŋɔ a ti kana ti yɛri ma yɛtɔɣ shɛli din niŋ ma m daɣijibisi. Dari. Zuŋɔ a ti ka a ti. Eh-eh. Dari ka a kabi ti n laamba. Ka wan kpalaŋ ka a tili ba. Bee goli ni kpi a ni ku a yili ŋɔ a kparim na ti sɔŋ n yiŋnima. Eh? Nyini yi fiili ka ma dari maa a na ʒini kabi dari n yi chaŋmi ti kabi n dari n ʒi ka a nyɛ ma deei ma. Ma mi kana ti kɔŋ gili yiŋ maa zaa ka bali. Eh, maa shee yi kpari ka a bɔri a yi niŋ shɛm ka di teei ka a kana ti kɔŋ gili n yiŋa. Ma alaafee ka a yi bɔri ka niŋdi maa. A tila a bela man yiŋ sambani, dama a yiŋ sambani ŋɔ ni mɔri kani. N yiŋ ka mɔri beni, di zuɣu yaa nyin daa alaafee zuɣu ka a kanna ti kɔri ma bee n zuɣu. Zaŋ a shii di tali cham ka cham chima. Kana ti yɛn yɛli yɛtɔɣa ka a vura ni bumbɔŋɔ. Di bi niŋ ma lahaʒibisi. A saɣimi ti ni a tiya. Dini n-nyɛ a ni ti kana ti diri ma fiila shɛŋa n diri ma maa. Di niŋ ma lahaʒibisi. Ɛɛ, di saɣiya. Nyama, di chɛ ka m mina mali fiila ka a booni ni a ti yuli. A nyama a kpee nyu, a na mi nyu a dina shee. Di chɛ a mina diri fiila ka a yɛri o yɛtɔɣa. Sheeji, m mina n yɛri yɛtɔɣa maa bee a mi ni a ti yɛri yɛtɔɣa? Ka a kpee nyɛ o ku mira paɣa maa nini ka chɛ o. N kana ti dira nyini maŋ fiila ka a zaŋ shiijinta ka kpɛri di puuni chɛ ka di zina a last next time ni lahi diri fiila ka a boli ni a ti yuli dindali a nimbili ŋɔ ka yɛn fɔki shiiji. Samara, Ba ŋɔ ni biɛɣuni gba so yɛn nyɛla liɣiri. A yɛn nyɛla liɣiri? Na ŋun yuuni, na ŋun yuuni. Nyin ni ʒi ŋɔ gba a ʒi Tamale. N ni yɛli ni Tamale maa, man chaŋ Tamale ka n nini neegi ka m pa mi Tamale ka mi banki. A mi banki kpaa? Eh, a mi banki? To Tamale bankinim yaɣiya laɣiri zuɣula bela di puuni ka bɛ niŋ kootaali n-nyaɣim ma n-zaŋ a chaŋ ti taɣili banki maa puuni. A yi yim na kɔhi, dama a ni be ya ŋɔ, nyin na ʒini ko n-kpuɣi kaman kpala saani shee dibaayi, ka di ya ka a yina hal nti nya laɣiri. Shɛba beni bɛ yi ko gba bɛ bi kpuɣiri hal bɛ bi nyari paɣiri kali wan kpala. Man na kpaŋ maŋa. A mi ti yɛn nya laɣiri maa yaa, tinim pun di n-gari. Man na kpaŋ maŋa kpuɣiri kali wan kpala n-saɣi. Shɛba bi nyari paɣiri kuriga dibaata ta. Oho, di bi nya ma, di yaa ti yɛn nya laɣiri maa mi ni a ti di ti maŋ gari. To a bi nyɛ ni chani ŋɔ maa to kpala la yini ka n chani maa yuŋ ti di saɣim ŋɔ maa ti chanimi ti ʒini n gbahi gbaai biɛɣu ni yɛn neei ka ti kpe na. Di ku chɛ ti gba. Din gba di ku chɛ ti. Ma alaafee ka n kana maa. Din nyɛ dini? N di kamina ni n ti gbaagi a gbali ni ka a balim Samara ti ma. Samara yi kam biɛhigu puuni n ku tooi lahi kɔŋ gbaai binshɛɣu. N yi kɔŋ kpuɣila binshɛɣu kama Samara ka kɔhiri bini maa zaaha Samara ka n zaŋdi binshɛɣu kama tira ka n di kana ni n ti balim ma maa ma. Ka a nyin bi mi ni Samara yaa yaɣa. A ku lihi a maŋa ka lihi Samara, a kpee m-bala? Yaa kpee n-nyɛ Samara? A paɣa bɔro m-bala? Ti daa bi mi mi ka chɛ ka Samara dola maa. Pumpɔŋɔ ti mi baŋya ka a kpee n-ku nyɛ Samara kul mali wɔra. Yihimi a nini ka chɛ Samara. Ti daa bi mi mi Samara ni ʒi ŋɔ chaŋ kantiŋ ka chɛ a. O chaŋla Tamale ni Atiku kpuɣimi hal ni Tamale ka o ti go Tamale fɔŋ kam ni di luɣaluɣa m-baŋ fɔŋli ni nyɛ shɛm ka kuna. Di kurim Di na ku simsi ni a ŋoog a maŋa ka baŋ ni ka a kpee n-nyɛ ŋun Samara. Yɔɣu yɛn ʒiya chaŋ. Ya Samara yɛn ʒiya chaŋ. Ii, na pari. Yi maa kuri ka chi o. Ma zom Naawuni, balimi Samara tiŋ. Ma Samara yi kam biɛhigu puuni n ni suhu kɔŋ Maa mi ŋɔ ku bala. To. Na pari n kana ni a kam na ti liri o. Ŋun dabiya maa. Ni lira di zuɣu wula? Na pari wula? N kɔŋko n-nyɛ paɣa. O bɔhira. Eh? Na pari bula ka n yaɣiri lan kana yili ŋɔ. Ni o ko n-nyɛ paɣa. Wula? Ba lee yi ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni ŋun Samara ko n-nyɛ paɣisarili. Lala ka o bɔhira maa, a ti bi wum. Ai, nyama alaamu yɛtɔɣa. N lan je mi malila tim. Samara zom Naawuni. N je ka tim. Hoi. A yi kam biɛhigu puuni n tooi ku. N ku lan kɔŋ gbaai. Maa pun bi kɔri gbaara na pari. Man pun yɛl a mi yaa, yi nyin laɣiri n nyabiri n to pam. Na pari. Yɛri ku naam maa. To zuŋɔ Daa pun bi kɔri gbaara. Chɛ ka n yɛl o ka o wum Samara, to zuŋɔ ka n yɛn yɛl a ni ʒi kaman a diya n-tabili ma ŋun ʒiya ŋɔ. A tab maa zaa diɛmbu nima chuɣu yi paai, wula ka bɛ niŋdi ba? Wula ka bɛ niŋdi ba? Ka chuɣu na mi paai ka a niŋ binshɛɣu? Wai! N yɛli na pari ka raɣa laa bin bihi shɛŋa daa ku niŋ ti ma, a zaŋmi pa ti fɔŋ zuɣu yiŋ ŋɔ. O ku nyɛ so ka bɛ taɣi bi zali ni ŋun diɛmi ni ka sola ni ka bo ka wan kpalansi ni n-tiindi ya ni a mini m baaba ni ka yi di ni nyɔɣu nyɛya ni ka zaŋ yi naŋgban so n-so tiŋa na pari ni chaŋ o yiŋa ni a nyo n-tuma turi shɛli. A ka parika, a ka parika. Yiɣisima, yiɣisima, yiɣisima. Chama, chama. Chama, yima. Amaa bia ŋɔ yaa. Ni lan nya a yili ŋɔ, a ni nya ma daan duuwa. Samara. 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 Naɣila a yɔŋ ku nyɛ so ka bɛ yɛn taɣi o mi zali. N yɛl o. Na pari, yi ŋɔ nachimba zaa mali buchi, nyin ka buchi, nyin ka bukaata bebo, ka ti di ŋma ʒiri biɛla maa, ka zaŋ ma pa tantani ya ŋɔ. To a bɛbu chibu ka m be wɔbu. Yaa a di pun bi daŋ yɛli ma lala, n naan labina pata paɣa, ka o ninni waanti, amaa di ka taali o ni lan labina. Yaa n di bi mi. Ga yino nim biya. Di kanna ni kpɛha ni kpɛri shɛli ŋɔ maa n ti ku bɔri ni n kpɛm na ka a ko beni ka naan shiri ka n kpɛna ka a ko beni maa n kama ni n ti yɛla n baɣibaɣi nyɛla n daa ti tari ma ya ŋɔ a mi nya ka n kpɛ a yɛla din niŋ talahi ka n kana zuŋɔ yili ŋɔ zuɣu man na ʒin ʒiya ti boli a yuli gba dalili boli yi chɛ Ka n doli n doli bihi zan zani ka ka nyɛla n gom. Hali ka a ŋma ʒiri kaman ni ni nyɛ ŋun ka n pili n pili n pili chinchini. Ka di nyɛla man ni ni nia man man kula ʒin kpɛla a chinchini maa puuni. Di zuɣu ka n kana ni n ti yɛli ya a ni be yiŋ niŋdi binshɛɣu maa ku mira. N jɛfa aw n kuni maa. To dina kuli a nya yaa ni nyɛri binyɛri shɛŋa ka n suhu yuri n ka nyɛri n yi bi chaŋmi ti dili n maŋmaŋ din bɔri ni n nyari amaa ka nyari n ku dihimi neei ni dina dinzuɣu man ni nya a yɛlli ka bi yɛla Zaadali Naawuni ni bɔhim ma, Wula ka a daa nya ŋumbɔŋɔ yɛla ka bi yɛl o? Di zuɣu ka n yɛri maa, di zuɣu man ni ku nya saa n-tahi. Ka a ni ku nya saa n-tahi, boli chɛ ka nyin ku tooi nya nira kaman nir yɛn nya liɣiri, nyin ku tooi nya li. So yi yɛn nya daliri kaman bɛ yɛn ti so paɣa, nyin ku tooi nya li. Ka di nyɛla nyin dini nyabu, nyin nyabu zaa nyami, so yi ti yɛn kpi ka nyin nya. Naawuni boli a. Hey! Kum. Domi kahiŋ maa ka a yɛn ʒiya maa. Mani zaŋ lihi ma din yɛla lihi bin bin ŋmaa ŋɔ bin yɛri ŋɔ man din bɛni sani di zuŋɔ gari yuun ʒiri ka a ŋmari maa din ka zuŋɔ ka yɛn baŋ ni ʒiri ka a ŋmara lihi ma viɛnyɛla mani ka n yɛ ka n ŋmaa. A shee ʒiri ka a ŋmara a ŋmari pari niriba ka bi yɛri ni a nyɛrimi ka di niŋ ʒirila nya a bini maa ka yuli bala ʒirila nya lihima a ni shiri pun ŋmari ti shɛli sɔŋ ŋɔ maa to laa ka a yi niŋ ka yiŋ nim maa nya ka a ŋma ʒiri pa soli ka yiŋ nim maa nya ka kuo ka bi yɛli ni a nyɛrimi ka di tumda Naawuni nya n bɔha Kulima kulima n kuli wula n kuli n ni kuli ma yɛn kuli maa n bɔri ni a lee baŋ ya ʒirila nya a doli ma ni bua a doli ma ni bua pam ka yiɣi niŋ maa damli a ni ŋmari ʒi shɛŋa maa zaɣ biɛɣu ka a tumdi maa o zɔri di ka na ni bua ye yiɣi ni gu maa damli zaa ya chɛ ma sheegi puuli Binshɛɣu din chaŋ n kpɛɣu na ka bi niŋ a gaafara maa, dabiɛm gbaai ma. Yuŋ maa ka n sa zahim zahim n nya ti ya ŋɔ sonya maa o yaaŋa maa di kanna. Ka di kanna vugi ma noli hali ti ya ni ŋun nyɛ ma ka n pili ka so n yi kpi ka ti zaŋ binshɛɣu sɔɣiri ka n tani maa. Ni di zuɣu ni nyɛvili bi lan wɔɣa ka n yɛl o di kanna a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa a ni daa ni din ka a daa mi niŋ. To amaa di zaa yoli dabiɛm bahi mali ma ka n kana yɛn ti paagi a n dama nyin niŋ kurili di pa yi sɔŋ ma mi. Ka di ti kpe di ni bee? To a nya Dagbaŋ kpaŋmaŋ n-nyɛ ya ka yɛli ya ni nyɛvili lan nyiri alahiziba. Dole. O ni kuli yɛli shɛm maa di ŋmanila di gbaai m maa. Di ŋmanila din be shɛm maa di ka tim. Faashee a kuli zomi kpe tiŋa. N yaba Adam Taapooli, n di tɛha ninkuri hankali la nya a mi ŋmari ʒiri pam. Ka m bi ŋmari ʒiri, din niŋ ka ti yɛri ŋɔ, din na mi niŋ, din daa ʒi niŋ ya, nyin ku tooi nya li. A ku tooi nya li. A ʒiri ka a ŋmari maa. Chaŋ kpe yi ʒe naa. To ka ni ŋmaai ʒiri maa din saawara ka a wula ka a di bɔri ni a ni zaŋ saawara din. Man tɛha yɛn kana ti yɛla yaa ka a mali sɔŋsim din yɛn sɔŋ. Ka daa din ni ka di ko maa niŋ ma wula. To a bi ŋmari ʒim ni shee din niŋ. Ka daa din na mi niŋ ma di yɛla. A nyin ka di daa paai, amaa a ni yɛli ni din paai man gba zaa maa. Ka yɛlimaŋli ka a To yɛli di ma. pa shɛli ni yɛla maa gba a ni ŋɔ a di mali afali a naan di ku tari tarili ka niŋ firii. Binkɔbigu. Ni bi ti zabiri afali zuɣu. Ninkuri jɛrigu. Nyama n nyɛba Adam Taapooli. Naam. N kabila ti mala shaawara a ni ka sɔŋsiri shɛli di yɛn sɔŋ zaŋ kpɛhi ma dabiɛm. To man yɔhim man sabi n-nyɛ o ʒirila n-nyɛ a. Chama nyama a nyɛ ti ya ŋɔ zaa yaa nyin ka n nini daa tim. To mi doya mi ti kpahi ma yaa ka a jɛrilim a jɛrilim ka di galisi. Din tahi na ti yɛn zaŋ a kulisi. N ka di nyɛ wula? Binshɛɣu ma mi mi ma nyin yɛli ni pali na din ku tahi na ti yɛn zaŋ a kulisi. Di zuɣu ai a to ma man yɛlila man yɛla maa ka ʒila kpe. N yab Taapooli. Ban suɣuri yaa. Sɔŋ ma. To ni yɛn sɔŋ a shɛm kulin ka bi ti ni ʒiri niŋ a saɣim. Ka niŋ ba. Di ka yiɣisibu. A ka yɛm. Di ka yiɣisibu. N ŋɔ yaa zom Naawuni a ka yɛm. Amaa ni yɛli ŋɔ a mi ka a ti yɛlli ka so wum. Ai. Man ŋmee ʒiri binshɛɣu din niŋ. Ma bi yɛlli ŋɔ ma tahigi n di n doli ma. A ni tuma turi ŋɔ turi gbaŋ ŋɔ zaŋ a kaman ku zaŋli fo ka nyɛ ni a san zaŋ To tumma ka n kuli. Ɛhɛn. Ɛhɛn kuli ma. So nyin yɛn moli m bɛ o. A ni ti wum li ma pa man yɛn yɛla. Ɛhɛn. To yaŋɔ yaŋɔ yi ti wum li a yɛltɔɣali maa so noli ni. Ma n miya n miya a ni diri shɛli ka miya a ni nyuri shɛli. A yi ti wum li Ma gba gba di kpaŋ maŋ kuwa. A yi ti wum li gba ka biɛri ma di so. Ma binshɛɣu bɛn di ma yaŋɔ man yɛli yaa binshɛɣu ku tooi di ma yaŋɔ gumbilli ku nyɛ ma ka yaŋɔ gunsarigi nyɛ ma. A a yi daa ʒiya gbubi la n ŋmarila a ʒiri ŋɔ maa di pala m bi mi la di yi yɛbi o pilli ni pili shɛli. Ka yaŋɔ nim nyɛ yi yi pa yaŋɔ nim yi bi yɛla ka a zaŋ ma gaja dabari ti yi ka yin lee ti mi yaŋɔ kari kaman ku tooi ka yaŋɔ kari n yɛba Adam n kuliya to amaa yaa chɛɣu so wum Ka ka a mini n pa yiŋɔ ni la ka zaŋ a saawara na ti maani ma. A yiŋɔ biɛhigu m-bala. Yawa ka alaafee ka n kpɛma n ba n daa boli ma ni di kanna ni di kanna pala din labi yɛlimaŋli sɔhima n sa nyɛ a dapala ka o pilila kahinga. Ka di wuna wula? Ni ku nyɛ shɛm zaa. Ai! A yɛn ni a bari a boli la wula? Di kanna, ni di kanna mi pala din labira. Ka daa di kanna di bi garita. Di ka soli. Kpɛma. Kulima. Ko biɛɣu la nya. Kpɛma. Kulima. A! O! Yɛligu ŋɔ pahila bula. Yɛligu maa pahila bula. Ah, di ti ni niŋ zaɣ maŋli yɔɔ. O, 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 o. Yawa. Mani. Yawa ya hanya. Chaŋ mi ti kaagi n yi kpɛrina ka kum. Yawa. Ni yuuma ka ni maŋa ka a yi ʒi. Ni o yɛn chirim ma chirim. A nyɛ liiga ŋɔ dama tan ku paɣali ka n kpaali yɛn kana ka a ti ʒiya yɛn ni ka neei maŋa ka n yɛri ma. O lihili viɛnyɛla. Kahinga ka a yɛn zaya. O o. Lihimli viɛnyɛla. A nya a ni ku be ya ŋɔ niŋdi binshɛɣu shɛŋa maa, eh? A ku tooi zaŋ li paai ma. A ni yaa lan kpɛri n gba chani shɛli ŋɔ maa, eh? Man bee n-deei li ya ŋɔ. A ku nya ka ya ŋɔ zaa kpɛri a yɛla, n kpɛri a yɛla. To a diɛmdi man man ni bɔb pam, ni bɔb pam. Eh, di pa n yɛli ka a lihiri ma. Oi, a diɛmda ni nyahi ka a baŋ. Mali a yɛla cham ka chɛ ma. Yɛmmi ŋun kam yɛn chaŋ zaɣ biɛɣu yiŋɔ tiŋgbɔŋ Naawuni nya, ka naɣim beni la yiŋɔ. A nya yɛltɔɣa shɛŋa ti ni ku mali ku bahili niŋ mini wuntaŋ ni zaa asiba zaawuni ka di kuli bi naari Di pa ti ti niŋya nimmɔhi ni o viɛla. M ba ŋɔ a ni yɛli maa, yɛli maa ka a yɛli maa. Yɛla ŋɔ yi ti kana ti paai ŋɔ maa yaa ka yi ban nyɛ tiŋkpamba maa ka yi bi deera yi doya gbihira to di ku chanila tooni. Naɣ yi tiŋkpamba maa yini n-yɛ ku zani. Garima. Nyɛ n zuŋɔ maa a nyɛ n zuŋɔ maa ti yi bi yiɣisi zani n zuŋɔ nahi ti yiŋɔ. Ee doma o yaa paɣa naba ka o karima o yaa paɣa laa ka o daa be yiŋɔ n ŋubira ka bɛ daa ŋma o zuɣu shee ka ti yaɣisimi zaŋ o yaa paɣa naba ka o kariti ma. Ee wulana ka naɣila ʒiri naɣila ti biɛhi la yiŋɔ naɣila ka yiŋɔ gumbinisi n-nyɛ li di chihira di ku tooi niŋ bia ŋɔ ku tooi gariti garibu ŋɔ ni wula. To la n deei nam yiŋɔ n di nam yiŋɔ ka tiŋgbana ku maai ni wula. Bihi mini paɣaba ni ninkura zaaha bɛ ku ʒiya bɛ kummi. Ti ban nyɛ kpamba yiŋɔ maa ti mini naa ka o bɔri ni o dihi ʒiya ŋɔ maa. Domi zaɣ biɛɣu yi niŋ ya ŋɔ bɛ ni ti ka n ti tabili naa bali o ni zaŋ lala yɛltɔɣa shɛŋa n-ŋmahi shɛŋa pari naa maa. Mdada, wai Samata. Samata. Wai, mdada Samata. Samata. Wai, wai Samata. Samata yo. Vamos, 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 vamos. Wai, wai. Tu kom na, tu ba ka tu kom na. Wai. Wai. Samata nyum kwam, Samata. Wai Samata nyum kwam. Nje ba dama. Chala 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 chala, zang zala, zang zala, zang zala. Wai. Isiba. Wai. Wai. Isiba. Wai Samata. Wai Samata. Wai Samata. Wai Samata. Mzadam Samata. Mzadam Zigango wai yo yo wada fama bai. Wai Mzama. Mzigango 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 abai yo wana ma. Abai yo wana ma tani ye ye ye. Mzadam. Isma isma isma. Wai. Isma. Wai Samata. Wula. Wula. An gbubi ŋɔ maa di bi ŋoori so ti ya. Di ŋoora. Ana mi gbubi n kpe n ŋɔ n kpe. Di chera. So a zaa man bia maa o faasa. O niŋ wula? O faasa ka n yɛra. Di ŋɔri dammi maa. A bɛ ne ku ne yim kan ku yi gbir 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 ka kpuɣi bini ŋɔ maa. Dem yiŋɔ pa kpɛ maa bɛ ni di kanna bee bumbu. Di kanna. Zuŋɔ ti n kubu. A ma kubu ŋuna kuru kubu yɛn kuru maŋa. Asibaasi ŋɔ n pa kani n na bi yɛlli ka so wum. Ka di nyɛ dala ni ka di kanna kana ti yɛli ma ni ŋun yɛn paɣa ko o pili Dagban chinchini. Ka yɛli di kanna a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli a di niŋ ka paɣa maa kani a yɛlli nyɛla a yɛlli. To an kuli yɛli shɛm maa nɔɔ ka o yɛli ma. Di ka miligibu ka chɛ o ni yɛli ma shɛm. Di ŋuni yaa niŋ shili. Shili maa ŋuna ti ni niŋ shili. Maa mi Dagban kpaŋmaŋ yɛli ni dee kum yi mala ka a bi maai ka a maŋa ka sɔhi sɔhi a ti lurila saɣa duɣu ni. A mi lu saɣa duɣu ni di ku gbaai saɣa maa ku lan tooi di. Dee wula. N ŋɔ yaa ka pumpɔŋɔ wula ka ti yɛn niŋ. Di ʒimi ni ti chaŋ ka ti bi gbaai saawara ti ni tooi chaŋ. Di ŋuni yaa ti gbaai n shaawara ti lan di chaɣari di saha. Gaafara gaafara. Ai to dibila ki gbaai ka ʒɛya ŋɔ. O kana ka mali la maŋ wolisira din ka n yɛli o maa ye bi nyɛ bin fam pɔha ka a bi maai ka a maŋa a ti nyɛrila bin maŋa ka nyin lee tuti. Taapooli a nyɛ bɛ o. Ai. A ya nyɛ bɛ o. Kpɛla ai. Kpɛla ti chɛma. N nyɛ tɔɣa n kana ti yɛla ka a yɛli ni a ku wum n gba ŋahingi sa lee ŋun kani. Baba zɔya ni ka a ti bili ka ti chaŋ ti va kawana. Ka yina ti chɛbisa. Kawana. Oi ka chɛ ma ni nyaana tahali maa di bi baŋ so n chaŋla n gba chaŋla puu maa polo gba ka di Sundi piɛbili ti ku wum ma a bi nyɛli ku paana ka bi kpɛ duu ka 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 daa yi chaŋmi ka kana bɛ o di pa taali di pa taali kpaŋ maa maŋa a daŋ la labina yaa kpaŋ maa maŋa ka a daŋ labina dɔm zaŋ o zum maa ka a laba ti niŋ bini naŋgban suuni a wuli Bɔyɔla, Nula, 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 Nula. Bibata! Bibata Nula! Wai! Wai! Ŋun be nyɔɣu sɔŋ kuŋa. Wai! Bibata! Zama bala bi. Wai! Huwa! Wai! Ŋun tumba tuuni ŋɔ! Ŋun na tumba tuuni ŋɔ! Di yɛtɔɣa ka n wum ka di nyɛla dali maa ni o yɛli ŋahiŋ maa yɛtɔɣa. N ŋɔya a ta a yɛ ti bini ŋɔ di ku tooi lan gbaai shaawara. Shaawara karili ni ti chɛma. Shaawara karili ni wa n ʒiya niŋ. Ka chɛma. Ka chɛ jambɔŋ la bɛ tooni. Bɛ zaa ku chɛma. Ba ku ku jambɔŋ ku jambɔŋ n ŋɔya. Bɛ baaya. Wuya, yɛla chana. Fiɛŋ. Ŋun nyɛ chama. Ti kpɛma. Ŋun chiri ya ke chama. Ka niŋ wula. Ma nyɛ yi chama. Ma nyɛ yi chama. Wula. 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 Yan din mala ka o liri ka kpahi chɛra la. N puuni a jɛrigi ti ko bɛ a so daŋ N liri ka kpahi chɛra ŋɔ. Wula. Wula. Niriba ni chaŋ kpa ŋɔ ka ti ʒiya. Di ka nya yɛla n'o yɛn chimi. Ŋuni. Ŋun liri ka bɛ zaŋ o di Di kana n'o ye n'a bɔ n'o ye dibi. A liri ka bɛ zaŋ. N'o ye N k'ale yɛrɛ la. Ni ŋuni ŋun di ka yɛn yɛn dibi ŋuni ti ti jɔ a tɔmɔ yɛn. Ala yɛlɛ la ale t'a dan k'a ye. N'a yɛn chimi. A caman a ye. Nyɛna a ka jambo an yɛri ninvuɣu so maa a bi mi Ka ti yɛn ni yɛn kpi. Ni n'o ye dibi. An yɛ ka na mali kpibu shɛli. N ŋɔya n ŋɔya ti yim o yɛla ka chɛ. An kuli o bɛ yɛn chimi. A ko a jira. Ŋun ŋulli ŋɔ nyɛba. O bɛ yɛn chɛ ka ti ti sa so Ya so yi kpi yiŋɔ so gba n-yɛn kpi. Ni yɛli tɔ shɛli a mi a wum li bee? So yi ku kpi so gba n-yɛn kpi. Di zuɣu nyin ku tooi yɛn nya so ni yɛn kpi ka nyin yɛn biɛri. To di zuɣu so yi kpi so n-kpira. A mi a gbaaya bee? To a a a a buɣisiya ni yaakaza yɛn kpi ka yaakaza kpi ka yaakaza kpi. Bɛ mi zaa shiri kpiya. To amaa a nya zuɣu dabisili ŋɔ a gba yɛn kpimi. Alaafee yi kpɛm. Alaafee ka pa alaafee. Alaafee ka pa alaafee. Adam tahi pooli a daa yɛli ni o bia ni kpi ka o shiri ni wula? Ka o kpi. Yi ka a yɛli alibeela? M ba piri alibeela. Ɛɛ, ni o paɣa ni kpi. Bɛ ka o shiri ni wula? Ka o kpi. Ka o kpi. A bi zani ni ka yɛli ni ŋahingi yɛn kpimi. N ŋahingi maa, bɛ kaali ŋɔ ka o kpi. To a ni baŋdi yɛtɔɣa shɛli maa, to zuɣu ka a gba yɛn kpi, ka a kpi bee ka a kpi. Dini n-kul nyɛ li. A baŋdi yɛtɔɣa shɛli? N-ŋɔya, n-ŋɔya n-yaba. Wumma, wumma. A yɛ ti ni kana ŋɔ maa, ti bɛn chɛ ka yi ŋɔ so wum, ti yɛn ku o. Ti ku o yaa. N ku o ti yaba. Ka a ku o bia maa, o ku tooi kana ka yi ʒi yiŋa niŋdi bo. Albeela. Dagbaŋ kpaŋmaŋ n-nyɛ ka yɛla. N-to. Ni liri ku yi lira, a marafa ni nyɛ shɛli din ka a nyɛ. Din nyɛ li. A nyɛ man ninkurilim tiha puuni. To. Ti ku n-zɔŋ din lɛbi kali kpe na ti yiŋa ka di nyɛla yuuni yuuni ti gili ŋɔ ti saha ti yɛn kurila niriba yiŋa. N di yuya ni ti chɛ ka o yi yiŋa. Kpahimmiya yɛtɔɣa ŋɔ ka n yɛra ŋɔ, pa kpe ŋɔ kɔŋko ka lala tuumbiɛri ŋɔ maa tumda. Di tum tinsi ni ka ti Yaha, paai ti ŋɔ maa. taapoli bɛ a yɛn yɛla mi, n zuɣu yi yi ŋɔ, ka o tum ti soli. A wumya? N ni yɛli shɛm ŋɔ, chɛliya ka ti N yaba doli. Adam, n yaba Adam, din ku paai shɛm maa, zamiya ti nyaaŋa ka ti ku o. Chɛliya ka ti ku o. Zanimiya pahimiya suɣulo. Nyama, ti pahim suɣulo. N yaba Adam ni yɛli shɛm maa, viɛnyɛla ka o yɛla. O gba mali nyɛvili ka tum laa tuun shɛli. Bilim ka yin tɔhiri maa zɔri. N ba piri alibeela, Dagbaŋ yɛn niŋ o mi o zini bɔŋ ka wum o Ti wum di zaa, ti mi di zaa. Ti wum o gbargbara yi. N ŋɔya, pahimiya suɣulo. Pa taali, yin yɛli shɛm maa, ti nyari ni neesim, ti ni yihi o kpaŋ. Ti niŋ li lala. Yaba, baŋmiya ni yiŋ ŋɔ n nyɛla gumbindigu. Di zuɣu pahiya suɣulo. Ka n Yaba, yuri di kanna, di kanna. A nya ti ni yɛri ŋɔ maa, a niŋ nakpaŋdi, ti yɛn ku wa mi. Guŋ yi bili yuudi kpiribi. Guŋ yi bili Karimba nyɛ tɔɣa ka tɔɣa A zaŋ suɣuro. Karimba nyɛ N tɔɣa yab dahi barika yaba. Zaŋmiya suɣuro, ti yɛn yihi o mi yiŋ ŋɔ. N chaŋ ti dahi o. Ti yɛli shɛm maa yaa, jaari niŋ, bɛ ki zaŋ yi nyaɣi fiili o, chɛ ka o yi yiŋ. N nyama. A nebo, a nebo a yɛn ku o.